Bunga. Urang punyo dah. Eh, kama ni Tobu? Eh, iyo eh. Potang Wina ngirim surek ka ambo eh. Alah, ka ambo kecek ka Wina, suak lah. Malah pandai buek surek. Janji di muko Pak Pirin. Yo lah. Bialah. Bukan tanyo beko ka urang beko baca lu. Tapi, eh, Jarot. Ambo titip Ida jo Mina ka ruang jago dulu. Untuak ambo Ida jo Mina. Ndak buliah pang-pangan tu lah. Cek caliak jauah ajo. Ida jo Mina lah ambo. Untuak ambo. Eh, tak bahaya. Tahu pun Jarot bisuak ni kan bohong. Mana? Ah, janji lo ka Jarot. Wih, Abu, wah. Ngai situ dah. Kojok ni cek lu. Ambo kojok ni cek lu. Wah. Ba. Ba. Bu, bu, bu. Ambo meh Idal, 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 Idal. Ambo meh, iyo. Nah, Abu siko ke. Dah ado ambo. Ado manuang-manuang tu ko mikian apo kawan macam ko, eh. Mikian apo? Kawan mo yang di rantau lah. Si Jarot. Ah, tu? Pananyo macam ko. Ah, tu baa lah. Jak tako siko lah ka? Tako siko lah. Ah, pai main lah awak nah. Ma. Kama awak pai main? Ah, di nah. Ngabu siko ka? Yo. Takana Duda Mina, eh. Alah, dah, Uda. Sampai siko Mina samuda. Yo, Mina tu ndak ado pilihan, ya, dah, Uda pilihan saya. Tapaso Mina tu, eh. Deh, Mina, eh. Jatuah Uda Mina. Uda, Uda. Deh, banyak samuik. Wah. Deh, maaf Mina yo, Uda Ujang. Uda Ujang. Apo Mina? Eh, tu foto tentang Mina. Eh, ko malam awak bali ko. Ni kini lah, tapi Uda Ujang sayang jo Mina. Yo, beko awak bali di baru ko lah. Deh, janlah di baru. Tu di ma bali? Toko Maco. Eh, gara-gara Mina tu lah pulang awak lah. Sapo? Cuk. Mina sapo? Ujang. Sapo? Iyo, Mina. Balian Mina sandal yo. Iyo, beko malam awak balian. Nah. Oi, urang kampuang bali lah sapo? Eh, ndak ba, ndak ba doh. Ndak, ndak ba doh, ndak ba, ndak ba doh. Iyo lah, Pak. Lelok, eh, Pak. Hah? Lain apa, Pak? Aduh, aduh. Aduh. Ayam sakit, Pak. Tangan kereta, Pak Cik. Ayam sakit, Pak. Aduh. Aduh, Pak, berdarah dia, dia ke. Aduh. Aduh. Ko patah sambilan ko. Ih. Allah. Ko baa ko dah Ujang. Cako dah tanyo ndak sakit inyo. Yo cako ndak sakit. Yo, mah tahu baru sakit. Ah, alah, alah. Eh, pegang lah, Mina. Ah. Ya, ayolah, Pak, suruh. Cuk. Eh, Diak, Diak padusi. Ah, siko lah Diak lu. Awak dah? Yo, siko lah Diak lu. Ah, tu dah. Siko dulu. Eh, awak ndak? Tengok situ. Indak, indak, Kak. Ah. Apo dah? Ini Uda minta ganti rugi. Ah, culiklah tangan Uda mereka. Ah, kini Uda agiah duo pilihan. Apo tu? Jadi bini Uda atau bali sapu Uda? Ah, kalau ndak, ah. Bisa. Ah, atau bali sapu Uda, kalau ndak jadi bini Uda. Balilah, balilah, ko pitih ah. Banyak kecek apak eh. Bara sapunyo, Cek? Paselah pitihnyo. Ah, sampai sajo siko, ha. Tangan lah kaku, ha. Ah, ko sapu, ha. Ah, yang iko lah. Iko ndak bisa, ini takabek, iko sajo lah bawa, ha. Ah, pailah lai, pailah lai. Daripado jadi bini. Tangan kat ni. Aku cek. Sapu, Cuk. Sapu, Cuk. Sapu, Cuk. Sapu, Cuk. Tapi banyak ikan situ, Mak. Banyak ikan siko, yo kan? 8.700 ikua Mak puan dulu, kan? Weh, itu iyo, Mak? Yo. Ah, tenang lah kan siko. Ah, cubo, Mak, cubo jamban bes dulu kan, ah. Kalau ka dapek awak, eh. Kan dapek tu lah yo, Mak. Ah, mantap. Ikan mamak hebat sajo, yo kan? Cubo kan? Dah lah dapek ni kan. Kan aja sih, siko, Mak. Triliun lah siko, Mak. Ah, triliun. Ma ado putri duyung siko ka tobek ke. Kalau di apo lai ado putri duyung? Ma, Mak. Di lauk. Oh, iyo, iyo banyak ikan ke, Mak? Woi, kan? Ah, Mak kecek. Kau sabanta, Mak, baru ngecek baru. Iyo ke, Mak? Ni awak kan lah. Ini mah bayu, eh. Kok yo banyak ikan siko, yo, Mak? Eh, itu iyo banyak, banyak lo, Mak, lopen dulu, itu iyo banyak ikan. Iyo, yo, Mak. Nah, nah. Nah, Mak. Ah, kayaknyo Mak makan kan? Oi, iyo, Mak. Deh, iyo ikan, Mak. Apo nan ikan dek kan, ah, siangkak ikan ni, Mak. Ah, caliak kan banyak aki, ah. Ha, ha, ha. Caliak kan? Iyo. Ha. Ha, ha, Mak. Oi, dapek cek lai, Mak. Endek. Oi. Amak sangkak-sangkak aleh. Eh, Sayun buka-buka surang lah. Ko Mak siangkak tu di, ah, tu, ah. Egang muncuang, Mak. Ah, buka lelok, buka lelok. Ah. Egang muncuang, Mak. Lelok lah buka. Tapi lah tangga bibia ko bae kan. Buka bibia Yun. Jan. Mama, eh, kantong, eh, serangkak, eh, serangkak. Eh, eh. Ikan. Eh, Mak, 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 cek lai, Mak. Ah, ndeh, nakan juo baru. Ah, Mak, Mak, dulu. Ah, ndeh, siangkak. Kantau lai, Mak. Ndak. Kantau kan nyo, Mak, ni, Mak. Ado siangkak, siangkak. Sirangkaknyo, nakan sakaka, dapek ikan, eh, lalah. Siangkak, ih, ku minta, eh. Kuah, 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 kuah. Masih, Mak. Ganggu awak. Ku minta, eh, ikan ka dalam. Dah, Mak. Saya tu bikin dua. Weh, apa kan? Ku minta, eh, kan. Aduh, Rena. Alah, Mak, Mak, Mak. Ah, mano lah, Mak, eh? Ha? Pulang lah, Mak. Oh, lari, oh, lari. Pulang boleh? Pulang, pulang lah, Mak. Kati lah, Mak, dah. Ayo, ayo, ayo. Aduh, aduh, tu gamaknyo ge. Kantau nah gitu. Kantau nah, tobek nah, kantau nah, Mak nah, kantau deh. Dek ma dah tu dah? Dek kojo. Ma. Tak, kami nak pesanan anak boleh lah kerupuk lah. Lemak eh. Lai, cubo dah baru tekuak tepuk. Dah lah, kodok mau beli ko. Ndak, ndak setuju. Cubo lah, cik, dah, dah. Ndak, jan pasu jan buah. Cik, eh. Jan. Oke lah, dah. Nampak. Basah dia ke mambiak. Oke lah, dah. Ndak, ah, tanuak tinggi kampuang dia. Tangan awak pun iko, dah minta antan ke awak? Awak antan, eh? Mendorong, ha, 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 ha. Oke lah, dah. Satu kampuang jadi dah. Ah, kalau ndak, tulak lah. Aduh. Tengok naiak lu ah. Tahan elok kita awak dia. Lah. Tangan. Kalu, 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 kalu. Dah. Dah, dah. Woi, woi, dah. Kamu mau dah. Sia yang ka lewat siko? Lewat kan siko mati ko. Jarot tu. Ado mangsa kiro-kiro yang ka lalu tu. Mangsa. Pak. Lewat mangsa mancik. Ah, iyo ntah. Karupuak, karupuak, karupuak. Oi, bolilah karupuak mah, woi. Boli ciek, dapek sakorek. Bolilah, woi, karupuak. Bang, tu aja ka muko lu. Ma mangsa ni. Karupuak. Karupuak, karupuak. Wah! Ah, kama ang lari, ha? Ha, mati ang, kama ang lari, ha? Lari ang kejar kau. Ah, kama ang lari, ha? Kama ang lari? Litak dah. Adang. Litak dah. Iyo, Snake. Sia. Nyak lang. Ah, juo le dah. Ah, dah. Pitinyo. Iko jo nan tajua le dah. Piti ang. Ndak ado ambo piti dah. Ha, liek dang, dang. Ambo caliak dang kan? Hei. Ndak baminyak dang lagi ni. Yo, ambo ndak ado piti dah. Pangkik nang piti nang pantak doren nang. Ndak ado ambo piti dah. Eh, kau. Kasih dah. Kau ilang ni lah, cabut. Dah kama? Jangan tanya, weekend dah. Ndam nak minyak lah. Ni namo lah. Adi, goceng bodi. Adi. Wah. Ang tulak lu deh. Adi. Ko lah siap ang tulak. Ah, lu naiak lai, duduak onda ka, lu naiak lai, jaleh dang. Adi. Eh, angek kumbuah deh. Aja siko lah mati lakang ni. Wah, ado burik benang ke? Ha, tagonceng lo paja di. Ayo, samalam ka duduak je paja. Kancang paja leh. Aduh lah, ndak je tu kancang tu. Mati je paja dapi ko. Paja. Dapi lawan deh. Wasang. Cak. Payah nak ngayuh kareta ke. Salah lo rem lah. Ujang. Eh. Jalan dah. Bang, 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 sapu ciek, bang. Ndak jua leh, wadah piti deh. Iko udanyo, iko adiaknyo. Adiak awak agak konai tadi. Baru dapek pamain baru sanak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kali ini kita akan mencoba membuat tutorial menjual sapu. Ha. Maka dari itu, wah, aponyo, Mak, ah? Hah? Yalah, mati.